So, presenting to you, Sir Hemanta Kumar Jamatia on the stage. Jotono khulmaikha horthu khaba rsalailia huani haipana tangsa rsa sinai aneo rsa mungno suidokha borom gnang Ronjit De Burma kok borokno lobui kok borok sini amaniko kethang tongsa pogui mangla rangcha khopja amaniko kok borok sini kok borok sini kok borok pogui mangla rangcha khopja amaniko kok borok sini kok borok sini kok borok busuk siknato amaniko busuk sitongtho sagai uko busuk siknato amaniko busuk sitongtho sagai uko rangchak sini ha Tripura rangchak sini ha Tripura kok borok banujang mabara kok borok sini amaniko kok borok sini Apung hathai दैमा दैसा खुम्बुक ताखो खामा बाहाय kepulung upa wapang bai kepulung apung hathai दैमा
khama bahai kepulang Tripura hani busa sừng joto than sa tong lai go tong tho tho sa lai go mani go kokboro sini amani go kokboro sini Thang tong sa bogui man ga rang cha khau cha amani ka kok boro sini kok boro sini kok boro Dotona khulamaikha belai ke khna to ke sino rasabe khna no ba ke sarno pai flya sing hambai